Sanırım Elif Hanım'ın sevgili başına zarar vereceğini sanmış. Adam tam bir... O kadar yumuşak ki. Dereotu kendini hemen belli ediyor. Onu limon kabuğu takip ediyor ve tam sonunda da balığın tadını alıyorsun. Evet. Ama yumuşak olmasından bahsettiğini biliyormuş gibi konuşuyor. Sorma. Sanki birinci sınıf aşçıbaşı. Bunu denemen lazım. Yaşanan her şeyi not etmek, tecrübe etmek gerekiyor. Çünkü her bilgi, yeni bilgi yanlış bilgi diye bir şey. Yani o ölüm bilgileri saklıyorlar, hastalık sayılarını saklıyor. Onlar değil. Onlar zaten orada bariz. Başlar, badireler, depremler yaşadık. Mutlaka millet olarak atlatacağız. Çünkü dünkü bir konuşmada ufak bir notla hemen bitireyim konuşmamı. Fransa'da bir yaşlı birisi bayan paylaşılan videolar sanırım. kendi daha zor kalkıyor. Bizim halkımız mutlaka yardım edecektir düşene. Ancak yardım ettikten sonra elini yıkamayı da mutlaka unutmasın. Yani yardım edeyim derken birçok kişiyi de hasta etmeyelim. Devam edeceğiz biz millet olarak. Yoğun bakımlardaki hastalara iyi bakacağız. Huzur evlerinde yaşlılarımıza çok iyi bakacağız. Onları işte yine İtalya'da olduğu gibi susuz bırakıp ölümlerine yani bakım hizmeti vermeyip ölümlerine neden olmayacağız. Biz millet olarak güçlüyüz. Umudumuzu kaybetmeyelim. Siz de moralinizi bozmayın. Hep birlikte bu işin de altından kalkacağız. Çünkü planlar yaptık zaten biz. Hazırlıklıyız. Ama halkımız kurallara çok iyi dikkat etmesi lazım. Bizi en çok zora sokan olay halkımızın bu olayı çok küçümsemesi. Gerçekten küçümseme için aslında benim sorum şuydu size. Tedavi altındaki hasta Covid pozitif çıkarsa, koronavirüs çıkarsa ne yaparsınız? Yani ne oluyor? Ne oluyor? Tedavi kesiyor, başka bir şey yapıyor. Allah korusun şimdi bazı kronik hastalıkları olanlarda bu ortamda fena gözler var, kalabalık anlamında. Covid pozitif çıkabilir. Bu Hocamın söylediklerini yorumda bulunmak